William Shakespeare. Hamlet. Monolog. Być albo nie być. Oto jest pytanie. Jest li w istocie szlachetniejszą rzeczą znosić pociski zawistnego losu, czy też stawiwszy czoło morzu nędzy przez upór wybrnąć z niego? Umrzeć. Zasnąć. I na tym koniec. Gdybyśmy wiedzieli, że raz zasnąwszy, zakończym na zawsze boleści serca i owe tysiączne, właściwe naszej naturze wstrząśnienia, kres taki byłby celem na tej ziemi, najpożądańszym. Umrzeć, zasnąć, zasnąć. Może śnić? W tym sęk cały, jakie bowiem w tym śnie śmiertelnym marzenia przyjść mogą. Kiedy zrzucimy z siebie więzy ciała, to zastanawia nas i toć to czyni tak długowieczną niedolę. Bo któż by ścierpiał pogardy i zniewagi świata, krzywdy ciemiężcy, obelgi dumnego, lekceważonej miłości męczarnie, odwłokę prawa, butę władz i owe upokorzenia, które nieustannie cichej zasługi stają się udziałem, gdyby od tego kawałkiem żelaza mógł się zwolnić? Któż by dźwigał ciężar nudnego życia i pocił się pod nim, gdyby obawa czegoś poza grobem, obawa tego obcego nam kraju, skąd nikt nie wraca, nie wątliła woli i nie kazała nam pędzić dni raczej w złem już wiadomym, niż uchodząc przed nim, popadać winne, którego nie znamy. Tak to rozwaga czyni nas tchórzami. Przedsiębiorczości, chorza cera blednie, pod wpływem wahań i zamiary pełne jędrności zbite z wytkniętej kolei tracą nazwisko czynu. Ha, co widzę, piękna Ofelia, nimfo w modłach swoich, pomni o moich grzechach. Czytał Bogdan Dmowski.